Swpyr Siôn sy'n yma. Dwi yn mynd i bod yn chwarae Minecraft eto, nes i stopio tro gyda. So, wan, gen i 3 ci, nes i gael un babi. Ac o'n i'n meddwl enwi fo. Be wylen i enwi fo? Wylen i enwi hwn yn Siôn bach. Oce, Siôn bach. Oce, Siôn bach ar 2 ci yma. Oce. Be? O, da chi gyd yn licio fi. Oce, pwy fel fi roed hwnni? Neu roed i chdi. O, waw. Oce. Wan dwi'n wedi bod yn trio chwilio am fath o... Ond i eisiau creu cacen, ond dwi yn mynd i chwilio am rhywbeth. Dwi'n meddwl cave dwi wedi chwilio am, a dwi'n wedi trio ffindio un. Dwi wedi cael un o'r pickaxes yma. So... O, bat! Dwi'n nhw. Helo! Slim. Helo, Slim bach. Be wyt ti'n neud? Lle wyt ti'n mynd, Slim? Oce. Dal ar y Slim na. Dyna ni. So trio lladd ar y Slim na. Dyna ni. Ta! Neith nhw dod yn ôl. Ar ôl i nhw gael gwared o'r Slim na. So. O, na, dwi'n licio fo. Be ti'n meddwl? A ti? Babi. Helo, mister. Pam ti'n licio'r cwnin yna? Dyna ni. Ta-ta. Ta-ta, mister. So, wan, da ni wedi trio chwilio. Da ni wedi trio gael ci. Gael o. So, dwi jyst yn mynd i trio mynd lawr a gweld beth na i ffindio. Na, dwi'n licio'r syniad o hyn. O na, mae'n nos. Llado. A na, i'n di gysgu. O, ffwna i fi? Wel, da chi 3 mynd i gael un. So, ti'n mynd i gael un. Be yw ti'n neud? O, diw iar. So, ti'n gael un. Ti'n gael un. Ti'n gael un. A dwi wedi cael 4 ci wan. A gei di'r ciw iar. So dwi efo 4 ci wan.
So Siôn bach, be fel ni galw'r un yma? Be fel ni galw'r un yma? Siân bach. Mae'n dweud Siôn a Siân. Mae'n swnio'r un peth. So, wel, dwi'n wedi trio torri hwn. Wan, dwi'n gorau trio ffeindio rhywle. O, pan dwi'n mor slor, dwi'n dim bwyd, tydi? Iawn, dwi'n mynd i gorau gael rhywbeth i fita, so 1, 2, 3, a 4. Lladd nhw gyd. Helo. Mae yna pyramid. Dwi'n mynd i gweld lle mae o, be mae'n neud yna. Be di hwnna? Be sy'n lawr hwnna? O, ni methu yna, dwi. 1. Yay! Dwi dal I disgyn. Come on, lle di o? O, na. Wel, di'n am da. Lle na sôn dod o? Ai ti'n allan o? O. Lle o'n I chwilio am y pyramid? Na, wan dwi di marw. Hold on. Dwi'n nabod lle yma. Jungle. So, dwi'n trio chwilio am y pyramid. So, dyna ni. So, mae rhaid mai fod rhywle lawr fyma. Nes I marw rhywle lawr fyma. O na. Fyny. Lle di cwn fi? O, dyna chi. Lle di'r llall? 1, 2, lle di 3? 1, 2, 3, lle di 4? 4! So, dwi'n methu ffeindio stwff fi. Ie, cwn. One. Oh no.
Dydy'r cwn. Hiya, ci bach. Hiya. Helo. Be ti'n neud? Be wyt ti'n neud? O na. Babi. Babi. Lle mae'r cwn di mynd? Ynta. So, mae'r cwn di mynd rwan. So, pwy'n ei chwilio am rwan? Lle mae'r pyramid? Dyna'r pyramid. Rwan fy ma nes i gofyn hwnna. So, wan, be na i wneud wan? So, dyma cave. O, na, dim bat arall. Na. Beth y sŵn gwirion na? Hwna'n licio fel. So, wan dwi di wneud hynna. Dwi'n gwybod beth sy'n lawr fyma. Dim byd. So, dwi'n di trio gadael wan. Be oedd y sŵn? O na. Ti'n am y da? Wan dwi'n mynd fewn I fyma. O na. Sut ydych
ffindio cwn. Mae'n gweddill nhw mynd. So, dwi'n di gorau trio ffindio cwn eraill. O na, be fi na? Na! Wel, o'n i'n rili angen marw, oherwydd o'n i ar dim byd arfian i unrhyw beth. So, be dwi'n neud fan? Cwn lladd y mochyn. O ia, dwi heb cwn. So, nes i gallu cael siwgr, ond nes i byth gallu cael gweddill bethau fi. Iawn, dwi'n mynd i trio ffindio allan beth yw'r pyramid na. Wel, mi'n fawr. Beth lle yma? Ei, berson, fi nes ffindio lle yma cynta. Gal fy lle. O na, un o'r monsters dio. Dos i ffwr. Fi bia'r lle yma. Fi bia'r lle yma. Dos. Fawn o fyna. Ti'n mynd twtshad fo. Hwn yw stwff fi. Stwff fideo. Diolch chdi. Ti'n andros o llo, ti'n gwybod. Ydym di wneud o. Ydym di wneud o. Ydym di wneud o. Wneud o. Wneud o. Ydym di wneud o. Nadi, mae'n di cymryd am byth. Bww. Bww. Waw, ti rili angen bwysio danedd chdi. Ei, ti'n tywod fi? Ei, fi bia'r tywod yna. Dyna ni, mae o wedi mynd. Wan, dwi'n gallu... Ei, be yw ti'n neud yma? Ti di twtshad stwff fi. Gal off tywod fi. Ei, gal off tywod fi. Hey. Dos o ma. Na. Oh, di na'n neis. Ti sy'n neis o gwbl. Yeah. So be o fo efo?
Na, dwi'n mynd i mynd holl ffordd i'r gwylod. Oce, iawn ta. So, pwy ydych chi? Oce, so ydych chi'n dweud cwn. Fi licio chi. Be ydych chi'n neud yma? O'n i'n meddwl ni wedi cael gwared o chi. Mr Spider a Mr Monster dos. Hei Loki. Dwi'n nabod chi. Ti di... be di enw ti eto? Dwi'n siŵr. Ti di, dwi'n siŵr. Ei, gal off lle dwi'n byw. Gal off. Dos o ma. O, siŵr e. O, ia. So, wyt ti dal heb di bwysio dan chdi ar ôl I fi deitha chdi? Ti'n di gwely wan. Ta, nos dawch. So, be di pyramid? Does neb yna. Da, fi'n yn da. Dim ond y dau mochyn. Na. Sut nas y mochyn na nawr disappeario? Oes mynd I ffwrdd. O na, dim chi. Waw, dwi'n rili licio'r pyramid peth ma. O na, dim un o heina. Gwelwch chi wedyn a sôn Swpyr yma a gwelwch chi wedyn. Ta-ta!